et vidi quod aperuisset agnus unum de septem signaculis, et audivi unum de quatuor animalibus dicentem tamquam vocem tonitrui, veni et vidi, et ecce equus albus, et qui sedebat super illum habebat arcum, et data est ei corona, et exhibit vincens ut vinceret, et cum aperuisit sigillum secundum, audivi secundum animal dicens, veni, et exhibit alius equus rufus, et qui sedebat super illum datum est ei, ut sumeret pacem de terra, et in vicem se interficiant, et datus est illi gladius magnus. Et cum aperuisset sigillum tertium, audivi tertium animal dicens, veni et vidi, et ecce equus niger, et qui sedebat super eum, habebat stateram in manu sua. Et audivi tamquam vocem in medio quator animalium dicente, bilibris tricti denario, et tres bilibres ordei denario, et vinum, et oleum nelle seris. Et cum aperuisit sigillum quartum, audivi vocem quarti animalis dicens, veni et vidi. Et ecce equus pallidus, et qui sedebat de super nomen illi mors et inferus, sequebatur eum. Et data est illi potestas super quator partes terre interficere gladio, fame et morte, et bestiis terre. Et cum aperuisit quintum sigillum, vidi subtus altare animas interfectorum, propter verbum Dei et propter testimonium, quod habebant et clamabant voce magna dicentes, usqueque Domine, sanctus et verus, non judicas et vindicas sanguinem nostrum de his qui habitant in terra. Et date sunt illis singule stole albe, et dictum est illis ut requiescerent, tempus aduc modicum donec impleatur conservi eorum, et fratres eorum, qui interficendi sunt sicut et illi. Et vidi, cum aperuisit sigillum sextum, et terremotus factus est magnus, et sol factus est niger tamquam sacus cilicinus, et luna tota facta est sicut sanguis, et stelle celi cecilerunt super terre, sicut ficus mitit grossos suos un vento magno movetur, et celum recessit sicut liber involutus, et omnis mons et insule de locis sue mote sunt, et reges terre, et principes, et tribuni, et divites, et fortes, et omnis servus, et liber absconderum se in spelunchis, et petris monsium, et dincunt, montibus et petris cadite super nos, et abscondiste nos a facie sedentis super tronum, et abira agni, quoniam venit dies magnus, ire ipsorum et quis poterit stare. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo, quia est regnum et potestas et gloria in saecula saeculorum. Amen.